croeso nôl I chi gyd. Once again, if you need simultaneous translation, all you need to do is click on the globe icon at the bottom of your screen. Any difficulties with the translation during this next paper, can you just put it in the chat? Felly, bu Pwyllgor Diwylliant y Gymraeg a Chyfathrebu y Senedd yn cynnal ymchwiliad I effaith y feirws ar y Gymraeg. Ac fe dderbyniodd y Pwyllgor dystiolaeth ysgrifenedig a chlywed gan sefydliadau sy'n addysgu ac yn hyrwyddo'r Gymraeg yn genedlaethol ac yn gymunedol. A fe gyflwynodd y Pwyllgor I adroddiad ym mis Rhagfyr y llynedd yn crynhoi'r dystiolaeth yma ynghylch effaith y pandemig ar y Gymraeg a gwneud nifer o argymhellion I Lywodraeth Cymru. A Cadeirydd y Pwyllgor yn ystod y cyfnod yma oedd Helen Mary Jones, aelod seneddol Plaid Cymru dros Ganolbarth a Gorllewin Cymru wrth gwrs, ac rydyn ni'n hynod o ddiolchgar bod Helen wedi dod atom heddiw I sôn am waith y Pwyllgor gyda'r ymchwiliad hwn. Felly cofiwch gallwch chi osod unrhyw gwestiynau neu sylwadau yn y chat a bydd cyfle wedyn ar ddiwedd cyflwyniad Helen i'w trafod, ond drosodd nawr atoch chi Helen. Diolch yn fawr iawn, Sioned, a diolch yn fawr am y Academi am y cyfle I rannu darn bach o gwaith o'r Pwyllgor gyda chi. Oedd a'n gwaith ni wrth gwrs yn adlewyrchu lot o themau da chi'n trafod yn bob sesiwn heddiw. A mae rhaid I fi gweud, dwi'n eitha frustrated bod yn diwrnod yn y Senedd lle oedd da fi Pwyllgor yn y bore a wedyn mae da fi Senedd llawn yn y prynawn sydd yn golygu bod dim ond am y sesiwn yma dwi'n gallu bod gyda chi, achos bydde fe'n wedi bod yn ddiddorol iawn I clywed fel mae pethau wedi symud ymlaen ers I ni cymryd tystiolaeth nôl yn y Hydref, ond dwi yn deall bod chi'n recordio, so dwi'n edrych ymlaen I cael cyfle I gwrando ar hyn. Cymeron ni, gawson ni lot o tystiolaeth fel byddwch chi wedi disgwyl, a wedyn nathon ni trio cymryd tystiolaeth llafar oedd yn adlewyrchu y sefydliadau cenedlaethol, ond hefyd yn gallu adlewyrchu beth oedd y brofiad ar llaw gwlad. Felly o'n i'n clywed ni oddi wrth y Canolfan Dysgu Cymraeg Cenedlaethol, Cymdeithas y Iaith, y Steddfod Cenedlaethol, Cyngor Llyfrau, i'r Gobaith Cymru wrth gwrs, Comisiynydd y Gymraeg a wedyn y Coleg Cymraeg Cenedlaethol a'r Gweinidog, ond hefyd clywson ni oddi ar clybiau Family-Oriented yn Cymru, sydd yn gwrs yn gwneud lot o gweithgareddau nhw trwy Gymraeg, y Mentra Iaith a Merched y Wawr oedd yn gallu roi I ni fel wedes I y safbwynt mwy lleol. O'n i'n meddwl, Sioned, beth bydd y peth haws falle I fi wneud, yw mynd trwy'r argymhellion a penderfynon ni I cynnig I Llywodraeth. Roedd dipyn bach o flas I chi ynglyn â beth oedd y resymeg tu ôl i'r argymhellion na. A hefyd wedyn cyffwrdd â fel mae Llywodraeth wedi ymateb I hyn. So, oedd yr argymhelliad cyntaf yn neud e'n glir bod o'n i'n disgwyl fel Pwyllgor bod yr arian oedd wedi cael ei cymryd tu fas o'r cyllideb iaith Gymraeg I ymateb I crisis Covid, o'n i'n meddwl oedd hynny'n bwysig bod hyn yn mynd yn ôl. A dwi'n falch I gweud bod y Llywodraeth wedi gwneud hynny, os ydych chi'n edrych ar y cyllideb ar gyfer y blwyddyn nesaf, ariannol nesaf, maen nhw wedi rhoi yr arian yn ôl. Maen nhw hefyd wedi gwneud grantiau penodol wrth gwrs I mudiadau fel yr Urdd I ymateb ar y crisis. Ond un peth dath yn glir I Pwyllgor ni trwy'r proses yma yw bod darn bach iawn o cyllideb sydd angen I hybu'r iaith Cymraeg yw'r cyllideb sy'n eistedd gyda'r gweinidog sydd yn cyfrifol. A dyn ni'n wynebu fel, pwy bynnag sydd yn y Senedd nesaf a'r Llywodraeth nesaf yn wynebu her mawr mwyn trio sicrhau bod y cyllidebau eraill yn ymateb I anghenion y iaith. Mae lot o sôn am y targed o 1000 o siaradwyr, a dwi'n siŵr bod ni gyd yn credu bod yn dda cael targed. Ond os nag I ni'n gallu ail-ffurfio y cyllidebau y gweinidogion eraill, dyn ni ddim yn mynd I cael y buddsoddiad angenreidiol, dyn ni ddim, ar hyn o bryd enghraifft, dyn ni'n teimlo fel Pwyllgor
fod mae 'na dal diwylliant yn y maes addysg yn Cymru, lle mae addysg trwy cyfrwng y Saesneg yn normal, a mae opto miwn i addysg trwy gyfrwng Gymraeg yn rhywbeth ychwanegol. A mae angen trawsnewid y ffordd o feddwl na, fel bod ni'n symud tuag at sefyllfa lle mae addysg Cymraeg yn normal. A bydd hynny'n cael effaith ar y cyllideb y gweinidog, a mae yna issues y byti hyfforddi athrawon ac yn y blaen. Ond hefyd pethau fel y cyllid economi. Mi gofynes i cwestiwn y bore yma, achos os ydych chi'n darllen trwy cynllun ail-adeiladu Llywodraeth Cymru yn economaidd, bron dim cyfeiriad at y iaith Cymraeg o gwbl. Ac os nag ywch chi'n cynllunio i wario yr arian, dych chi ddim yn mynd i wario'r arian. So bod ni fel Pwyllgor yn falch i gweld bod y cyllid ei hunan wedi cael ei roi nôl, mae yna dal her mawr o flaen y Llywodraeth nesaf i sicrhau bod y cyllidebau eraill yn cyfrannu yn y ffordd berthnasol. Felly ni hefyd, o bod yna peryg bod ni'n colli y gwaithlu sydd yn medru gweithio trwy gyfrwng Gymraeg. Clywem ni hynny gan Eisteddfod enghraifft ynglyn â pobl sy'n gweithio yn y maes diwylliannol, clywes i hynny gan yr Urdd yn sôn am prinder o gweithwyr ieuenctid sydd yn medru gweithredu trwy'r Gymraeg. Ac yr issues o pobl yn cynnig i ni yw, wel, mae pobl na, gwedwch chi y pobl yn y maes diwylliannol, maen nhw'n pobl talentog iawn, lot ohonyn nhw'n gweithio yn lawrydd. Os ar y pryd roeddwn ni'n mynd sefyllfa yn Cymru, lle oedd y cyfyngiadau ni yn fwy llym nac o'n nhw yn Lloegr, mae gyda ni gweithle'n fyna sydd yn gweithio dwyieithog wrth gwrs, sydd yn medru mynd bron unrhyw le yn y byd i gweithio. Ac yn tebyg ond yn gwahanol, oedd yr Urdd yn gweud, wel mae gweithwyr ieuenctid ni yn gallu gweithredu trwy cyfrwng Gymraeg a cyfrwng y Saesneg. Ac os mae yna cyfleon iddyn nhw yn gwasanaethau trwy cyfrwng y Saesneg, ydyn nhw yn mynd i bod ar gael i ni fel mudiad fel yr Urdd pan maen nhw'n adeiladu lan. So wnaethon ni argymell i'r Llywodraeth y dylai'r Llywodraeth Cymru sicrhau bod swyddi sydd yn cefnogi a charwyddo'r iaith Gymraeg. Ac o'n i hefyd yn meddwl yn termau fel gweithwyr cymunedol sy'n gweithio ar y mentrau Gymraeg. Wnaethon ni trafod staff sydd yn gallu dysgu trwy gyfrwng y Gymraeg mewn sesiynau gwahanol. Ond mae'r un peth, dylai'r sicrhau bod ni'n cefnogi a pobl sydd yn gweithio i cefnogi'r iaith. A dyle hynny bod reit yn canol cynllun ail-adeiladu yr economi. So gawson ni ymateb gan y Llywodraeth yn gweud, wrth gwrs, dyn ni'n deall yn iawn bod hynny'n bwysig iawn, nawn ni sicrhau bod yn cael ei prif ffrydio, ond fel dyn ni'n gwybod yn lot o meysydd eraill, weithiau mae mainstreaming yn gallu golygu bod neb yn gorfod bod yn atebol am beth sydd yn cael ei wneud neu ddim yn cael ei wneud. So oedd yr ateb gan y Llywodraeth i argymhelliad ni yn iawn, ond doedd o ddim yn digon penodol ynglyn â'r gweithleoedd penodol yno. Mae'r Llywodraeth wedi gweud enghraifft bod yn sylwadau ni ynglyn â'r gweithwyr yn y maes diwylliannol wedi dylanwadu ar y cynlluniau i cefnogi pobl sydd yn gweithio'n llawrydd sydd wedi bod yn fwy hael yng Nghymru. Ond eto, dyw'r iaith Cymraeg ddim yn canol fel mae Llywodraeth yn trafod ail-adeiladu'r economi, a mae hynny'n mynd i bod yn her mawr. Ac os nag oes gyda ni cynlluniau i cadw'r gweithle na'n mynd, hefyd i buddsoddi yn cymunedau lle mae Cymraeg yn iaith naturiol, i buddsoddi mewn sectorau o'r economi, enghraifft amaeth, lle mae iaith Cymraeg yn lot o llefydd yn iaith bob dydd yn y gweithle. Da ni'n mynd i cwmpo nôl, a da ni'n mynd nôl at y cyllid sydd yn cyllid penodol i'r iaith Cymraeg, a mond pethau bach mae'n fe'n gallu cyflawni. O'n i'n clywed jyst o'r diwedd ar sgwrs blaenorol chi yn sôn am y symudiad tuag at
gweithio mwy line, defnyddio pethau technolegol newydd. Ac oedd hwn yn amlwg wedi bod yn llwyddiant. Os dyn ni'n meddwl am Eisteddfod yr Urdd mor byr y bydd yn mynd ar-line ac yn cyrraedd mwy o cystadladwyr nac o'n nhw erioed wedi wneud o blaen, hefyd yn tebygol iawn gyda'r Urdd. A clywon ni hefyd tystiolaeth ynglyn â fel lot o pethau dyfeisgar, mentrus, mae pobl wedi bod yn wneud yn lleol i creu cyfleoedd i pobl defnyddio Gymraeg yn rithriol. Ond hefyd, clywson ni yn bod y reality yw bod yn anodd iawn i grwpiau mudiadau wneud arian trwy gwneud hyn. Ac os ydych chi'n codi, mae niferoedd o pobl sydd yn ymddangos yn cympo yn sylweddol. So, nathon ni cynnig i Llywodraeth bod rhaid iddyn nhw ail-edrych ar y cynllun gweithredu technegol trwy'r Gymraeg. Ac fel rhan o hyn, dylwn nhw edrych at sut maen nhw'n gallu gweithio gyda mudiadau i gweld os mae yna ffordd i defnyddio'r gair Saesneg, to monetize y content oedd yn cael ei creu. Oedd yr ymateb gawson ni eto yn cadarnhaol ar ei wyneb, ond jyst yn gweud bod ni'n mynd i wneud hynny beth bynnag. Da ni'n mynd i ail-edrych ar y strategaeth beth bynnag. Ond dyn ni fel Pwyllgor yn dal i becso, a ydy hynny yn mynd i golygu bod nhw wir yn cynnwys beth ni wedi dysgu trwy profiad Covid, fel bod nhw'n ail-edrych at y cynllun a ble bydd yr arian i gydaenu y gwybodaeth a'r gallu, achos ar y pedwarydd argymhelliad, wnaethon ni wedyn ni bod dylai'r Llywodraeth Cymru sicrhau bod yna hyfforddiant i gael ar sefydliadau a unigolion mwyn sicrhau bod nhw'n gallu manteisio ar y cyfleoedd technegol yn y byd newydd. Clywson ni lot o tystiolaeth yn enwedig gan Merched y Wawr a'r mentre. Oedd yna dal llawer iawn o pobl yn ein cymunedau ni sydd heb y sgiliau angenreidiol i defnyddio y technoleg newydd. Neu bod nhw ddim yn hyderus. A mae'r angen sicrhau bod y sgiliau yna ar gael i unigolion, ond hefyd i mudiadau. Ac os ni wedi dysgu cymaint, mae gwaith, mae'r Steddfod, mae'r Urdd, mudiadau lleol wedi wneud, ni wedi dysgu cymaint, ac o'n ni yn awgrymu i Llywodraeth Cymru, dylwn nhw chwarae rôl, ni'n sicrhau bod y sgiliau newydd y dysgu yna yn cael ei rannu, bod pobl yn gallu manteisio profiadau grwpiau mudiadau eraill. A mae'n rhaid gweud oedd yr ymateb i hyn yn tîm y Pwyllgor yn eitha fi'n trio ffind o ffordd nice o gweud ond complacent yw'r unig gair gallwn ni defnyddio. Wrth i ni fel Pwyllgor yn dod i ben tymor y Senedd diwedd y mis yma, yr arferiad yw i creu adroddiad beth ni'n galw legacy report i awgrymu y Pwyllgor sydd yn edrych am materion hyn yn y Senedd nesaf, bod nhw yn talw sylw manol i'r maes na o technoleg ar iaith Cymraeg, achos mae yn mynd i bod mor bwysig a dyn ni ddim yn argoediedig yn anffodus bod Llywodraeth Cymru yn deall faint mae'r her a faint mor bwysig mae iddyn nhw ymateb i'r her. Fi edrych at fi wedi colli'n lle. Wel, fi'n mor antrefnus bore yma, sori pawb. Clywson ni hefyd am yr impact enfawr mae Covid wedi cael ar digwyddiadau trwy gyfrwng y Gymraeg. Yr digwyddiadau mawr fel yr Eisteddfod yr Urdd, ond hefyd beth oedd wir yn taro fi yn personol yw yr impact ar digwyddiadau lot llai, digwyddiadau mewn pentrefi, a jyst bod chi'n gallu dod at eich gilydd a cynnal raffle er enghraifft. So dyn ni'n argymhelliad, ni wedi rhoi argymhelliad o bron Llywodraeth Cymru bod nhw'n sicrhau bod y mudiadau sydd wedi colli allan yn ariannol a hefyd sydd wedi colli, oedd yna sôn am rai o pobl oedd yn cynrychioli grwpiau lleol bod achos y hyder hefyd yn enwedig ymhlith grwpiau ddysgwyr er enghraifft, bod nhw'n
poeni bod y hyder a bod yr infrastructure o grwpiau lleol ddim yn mynd i bod na pan dyn ni yn gallu ail cwrdd, so dyn ni wedi gofyn i Llywodraeth ymateb i hyn. Ac eto, ymateb eitha which what, i bod yn onest. Ia, na ni sort of hyn mas, na ni sicrhau bod hynny'n digwydd, ond eto. Ac yn ola, y chweched argymelliad yw ynglyn â faint mor bwysig bod cyfleon wyneb yn wyneb yn bodoli. Oedd yn cadarnhaol iawn i glywed cymaint o pobl oedd wedi dechrau dysgu Cymraeg yn y lockdown cyntaf. A beth oedd yn hyd yn oed yn fwy cadarnhaol yw clywed cymaint ohonyn nhw oedd wedi parau dysgu ar ôl i pethau dechrau agor lan yn y haf. Ond oedd y tystiolaeth i ni yn glir iawn bod angen i pobl cael cyfleon wyneb yn wyneb hefyd. Bod ni nid jyst yn rhoi popeth ar-lein, ac o'n ni yn rhoi argymelliad glir dylai Llywodraeth Cymru sicrhau bod yna cyfleon i dysgu Cymraeg yn wyneb yn ogystal ac ar-lein, a hefyd bod pobl yn cael y cyfle i ddod at ei gilydd i defnyddio'r Gymraeg, fel rhywun sydd wedi dysgu Cymraeg fel oedolyn. Wy'n siŵr bod chi gyd yn gallu clywed hyn bob tro fi'n agor yn heg. Ond wy'n gwybod faint mor bwysig oedd e jyst i gallu cymdeithasu a jyst cael sgwrs. A mae'n dod nôl at y pwynt bod ni'n poeni bod yna gordybyniaeth, bod pobl yn gweud wrthyn ni bod yna gordybyniaeth yn cymryd pethau ar-lein, a bod oedd yn amlwg i mudiadau fel yr Urdd a'r Steddfod, o'n nhw yn mynd i para i defnyddio gweithreduadau ar-lein, achos mae'n cyrraedd cymaint mwy o bobl. Roedd yn tystiolaeth i ni fel Pwyllgor, oedd yn bwysig iawn bod y cysylltiadau pobl yn dod yn ôl. Oedd pobl o ffermwyr ifanc yn sôn bod yn dawl wedi dechrau cwrdd tu fas, bod jyst y gwahaniaeth oedd yn wneud iddyn nhw i cwrdd ac 1 na 2 o pobl mas mewn cae yn rhywle, a bod y profiad na mor gwahanol o profiad o defnyddio'r Gymraeg a sgwrsio ar-lein. Felly, dyna cynodau byr Sioned o'r rai o pethau ffindon ni a rai o argymellion dyn ni wedi rhoi gebron. Dyn ni fel Pwyllgor yn clir bod bydd y Pwyllgor nesaf yn gorfod dod nôl at lot o materion yma. Ac os bod yr ewyllus yn Llywodraeth Presennol Cymru at y iaith Cymraeg yn un adeiladol ar y cyfan, da ni ddim o bell ffordd yn argyhoeddiedig bod y gwaith wedi cael ei wneud i sicrhau bod pawb sydd yn gweithredu, y gweision sifil, y pobl sydd yn dilifro mewn Llywodraeth lleol a lefel lleol, yn deall beth sydd angen iddyn nhw wneud. Os ti'n gwas sifil yn yr adran cynllunio yn Llywodraeth Cymru, beth yw dy rôl di ynglyn â'r Gymraeg? Os wyt ti'n gwas sifil yn yr adran yr economi, yr adran trafnidiaeth, beth yw eich rôl chi? A dyw'r gwaith na ddim wedi digwydd eto, a bydd hynny'n her mawr, dwi'n credu, i Llywodraeth Newydd, pwy bynnag sydd yn rhan o'r Llywodraeth na, achos dyn ni gyd yn gwybod peryglon sydd wynebu yn iaith ni, a ni wedi dod mor bell, ond allwn ni byth bod yn allwn ni byth bod yn complacent, achos un peth yn tema pandemig wedi wneud yw i wneud yn fwy glir y problemau oedd gyda yn ein cymdeithas ni yn barod o ran anghydraddoldeb. Ac un o'r rheini yw wrth gwrs y sefyllfaoedd sydd yn wynebu cymunedau iaith Cymraeg. Dwy fy meirionnydd, yr etholaeth pan dath y pandemig, lle aeth niferoedd o pobl yn ceisio yn universal credit, aeth y niferoedd ohonyn nhw yn fwy nag yn unrhyw le arall yn Prydain, nid jyst yn Cymru, achos y gordybyniaeth yn y cymunedau yna a twristiaeth, ac wrth gwrs lot o pobl oedd ddim wedi dechrau ar eu swyddi haf erbyn y cut-off point yn mis Mawrth. Ac mae hyn jyst yn un enghraifft o'r peryglon cymdeithasol a'r economaidd mae cymunedau Cymraeg i iaith ni yn wynebu,
A mae yna dal tueddiad tu fewn i gwasanaethau cyhoeddus i gweld y Cymraeg fel rhyw fath o add-on, a nice to have, nid rhywbeth sydd yn angenreidiol. So bydd yna gwaith mawr, dyn ni'n credu, fel y Pwyllgor Newydd sydd ar y cyfrifoldeb i craffu ar y Gymraeg, i sicrhau bod y Llywodraeth yn deall bod geiriau positif ac agwedd positif ddim yn mynd i roi bwyd ar y bwrdd a ddim yn mynd i achub Cymraeg fel iaith byw. Diolch yn fawr, Helen Mary. Mae'n braf clywed gwleidydd yn siarad yn blaen ac yn onest am yr heriau sydd, achos ni'n gwybod bod nhw'n heriau mawr ac yn amlwg bod yr adroddiad wedi canfod hynny yn difedroi'r dystiolaeth mae fe wedi ystyried. Yn amlwg, allai jyst gofyn, yn amlwg edrych nôl oedd yr adroddiad. Os dwi'n deall yn iawn, nath casglu'r dystiolaeth rhwng mis Medi a Hydref yn dife. Felly jyst cyn bod yr ail don yn taro. A yn gallu gweld yn amlwg mae yna waith i wneud nawr i edrych o'r pwynt yna ymlaen, achos i ni'n gwybod bod yr ail don falle wedi cael effaith ychydig yn wahanol, ond eto wedi effeithio'n ddirfawr, ac ni'n gwybod yn ystod y cyfnod yna, mae rai o'r gwyliau mawr wedi gorfod datgan eto yn dyn nhw ar gyfer y flwyddyn yma, bod nhw'n methu cynnal y digwyddiadau yn y cnawd yn difer, y Steddfod Genedlaethol, yr Urdd, ac ni newydd glywed am Tafwyl er enghraifft yn Nghaerdydd, ac ni'n gwybod bod yr wyl yna'n cael lot o gefnogaeth arian cyhoeddus. Felly, yn amlwg, mae'n neges glir fan hyn bod yna adroddiad arall angen ei ysgrifennu, mwy o dystiolaeth angen ei chywain, yn gobeithio bod y dystiolaeth ni'n clywed gan yr holl bapurau heddi yn medru bwydo mewn i hynny. Cwpl o gwestiynau wedi dod yn y chat, a jyst gofyn yn sydyn, achos yn amlwg, dyn ni wedi cael y gyllideb gan Lywodraeth Cymru yr wythnos yma, wnaethoch chi gyfeirio tipyn bach at y ffaith o'ch chi'n teimlo bod peth o'r arian a gymerwyd mas o rai cyllidebau yn ymwneud â'r Gymraeg oherwydd argyfwng Covid nawr wedi cael ei roi nôl mewn. Oedd gan aelodau'r Pwyllgor oedd wedi clywed y dystiolaeth yma bryderon ychwanegol, yn amlwg wy'n derbyn y pwynt o ran y peth yma o brif ffrydio y Gymraeg drwy'r holl gyllidebau, ond oedd yna bethau penodol oedd yn ymwneud gyda argymhellion yr adroddiad na ymatebwyd iddyn nhw yn y gyllideb yr wythnos yma? Wel, yn anffodus oedd, achos beth sydd wedi digwydd yw bod yr arian wedi cael ei roi nôl, ond does na ddim cydnabyddiaeth o'r gwaith sydd angen ei wneud i hyfforddi mwy o pobl i defnyddio sgiliau technegol. Does na ddim cyllid newydd, ac un peth o'n i'n, a dwi'n ddim yn yr adroddiad yma, ond gawson ni sesiwn craffu gyda'r gweinidog yn wneud y gwaith yna, dechrau edrych ymlaen, a mae'n gwbl amlwg i ni bydd yn prif sefydliadau fel yr Urdd, fel yr Eisteddfod a digwyddiadau fel Tafwyl eisiau arian i cefnogi nhw reit trwyddo i'r Hydref a falle ymhellach. A mae hynny ar ben yr arian sydd angen i cynnal gweithgareddau bob dydd. So o'n i'n falch fel Pwyllgor i gweld bod y cyllid wedi cael ei roi nôl, sna ddim byd yn y cyllid na i ymateb, yn benodol i ymateb i pethau fel sicrhau bod prif sefydliadau yn cael y cefnogaeth na tymor hir na. Pam nathon ni codi hyn gyda'r gweinidog y Gymraeg, fel wedodd hi, wel, bydd yr arian i cynnal y gweithlu diwylliannol, er enghraifft, yn dod allan o'r cyllid diwylliant a nid cyllid y iaith Cymraeg. Ond dwi just, siarad yn personol nawr ddim ar ran y Pwyllgor, dwi just yn becso bod gyda cymaint o galwadau eraill ar enghraifft y Pwyllgor diwylliant, cyllid diwylliant, bod mae'n mynd i bod yn strygl i sicrhau bod issues i ymwneud yn Cymraeg yn dod i'r top. Mae hynny yn rhywbeth bydd rhaid i Llywodraeth Newydd edrych ato fe, achos gallwn ni ddim fforddio colli
yn sefydliadau diwylliannol. Mae nhw mor bwysig i ni, mae nhw mor bwysig yn economaidd. Dwi'n yn cofio'r ffigurau, ond ges i sioc pan clywes i cymaint o swyddi sydd yn dibynnu ar Steddfod Cenedlaethol enghraifft, pan ydych chi'n cynnwys y holl stondinwyr ac yn y blaen. So bydd angen ail edrych at hynny. A mae wastad yn cwestiwn mewn unrhyw maes cydraddoldeb, ac mewn ffordd dwi'n gweld y maes y Gymraeg yn maes cydraddoldeb. Os wyt ti'n gwneud y prif ffrydio, the mainstreaming, ydy hynny yn golygu bod yn issue sydd ddim yn mynd yn cyfrifoldeb i neb? Ac i fi, mae angen wneud y ddau peth. Mae angen cael adran cryf mewn Llywodraeth Cymru sydd yn ffocysu ar iaith, ond mae hefyd dyle rhan o'r job yr uned na bod i dylanwadu ac hyfforddi yr adrannau eraill. Ac yn belled a dyn ni'n gallu gweld fel Pwyllgor, dy hynny ddim yn digwydd. Cwestiwn fan hyn gan Helen, gweud diolch yn fawr iawn Helen. Oedd unrhyw dystiolaeth o'r Gymraeg wedi llithro o fewn gweithgarwch mewnol a chyhoeddus awdurdodau lleol? Ni chlywson ni hynny fel rhan o'r gwaith y Pwyllgor, ond dwi wedi clywed sôn am hynny'n bod yn berygl. Dwi wedi clywed tu allan i'r gwaith y Pwyllgor. Yn enwedig pan mae gyda chi er enghraifft swyddogion awdurdodau lleol yn sydyn rhaid yn cael mwy ymwneud â swyddogion Llywodraeth Cymru. Gwedwch, mae lot mwy o cysylltiad wedi bod rhwng adran economi yn canolog a adrannau ariannol yn awdurdodau lleol, gan yn bod nhw wedi bod yn dosbarthu lot o arian cefnogaeth i busnesau. A oedd, ambell i unigolyn wedi gweud wrtha i, a na i ddim enwi'r sir, wel yn amlwg bod y swyddogion organol yn gweld y ffaith bod angen cael offer cyfieithu a bod y swyddogion lleol eisiau siarad Cymraeg, ond mae teimlad bod hynny'n cael ei gweld fel nuisance. A mae hynny'n mynd nôl at yr issue yma wel, os wyt ti'n gweithio yn adran Gymraeg y Llywodraeth Cymru, ti'n gwybod bod y Gymraeg yn bwysig, ond dylen ni creu sefyllfa lle mae pawb yn gwybod bod Cymraeg yn bwysig a bod gweithredu yn dwyieithog neu just trwy Gymraeg yn rhywbeth naturiol a nid rhywbeth lle mae pobl yn cael ei wneud fel bod nhw'n bod yn lletchwith. Cwestiwn wedyn fan hyn yn gysylltiedig mewn ffordd ar sôn am effaith ehangach y trafferthion sydd wedi bod i'r sefydliadau mawr bod yna effaith leol. Nifer o bobl yng Ngheredigion yn poeni na fydd rhai o'r eisteddfodau lleol yn ailgychwyn, platfform holl bwysig i'n pobl ifanc i fagu hyder. Sut allwn ni sicrhau bod hyder gan gymdeithasau i ailgydio ac ailgychwyn? Neithoch chi sôn am y colli hyder yna, yndo? Dwi'n ni ddim yn cwestiwn syml, achos yn rhannol, dyn ni gyd yn gwybod yr effaith mae Covid wedi cael ar iechyd meddwl a llesiant pobl dros Cymru. Mae lot o pobl wedi teimlo yn unesig a ddim wedi cael cysylltiadau gyda pobl a mae hynny'n cael ei adlewyrchu yn gweithredoedd lleol. Mae hefyd yn wir, wrth gwrs, gyda lot o gweithredoedd, a clywed ni tystiolaeth ynglyn â hyn, bod lot o gweithgareddau lleol na yn tueddu cael ei redeg gan pobl hŷn, pobl sydd wedi riteirio, a lot ohonyn nhw, wrth gwrs, wedi gorfod hunain ynysu yn gyfan gwbl am cyfnod hir. Mae'r ni yw bod angen i Llywodraeth Cymru gweithredu gyda'r awdurdodau lleol i datblygu cynlluniau lleol i ail-adeiladu y rwydweithiau yma, achos maen nhw mor bwysig, maen nhw'n llwyddo'n bwysig i pobl ifanc datblygu sgiliau wrth gwrs i bod nhw, ond hefyd maen nhw'n llefydd lle mae Cymraeg yn cael ei defnyddio'n naturiol, bod pobl yn cymdeithasu drwy Gymraeg. So, a dwi'n ni ddim yn argymhelliad o Pwyllgor, ond dwi'n credu bydd hynna'n bwysig iawn. Fel mae pethau'n dechrau wella, fel mae mwy o pobl yn cael y brechiad, fel i bod yn onest, mae tywydd yn wella sydd yn problem i'r feirws.
Bydd angen i ni sicrhau bod y rwydwaith lleol na o grwpiau a mudiadau na yn cael ei cynnal. A dwi'n credu bod gwaith pwysig iawn i awdurdodau lleol yn hynny o beth. Yn cydweithio gyda Llywodraeth Cymru, cos ti'n Llywodraeth Cymru ddim yn mynd i gwybod pa pentrefi yn Ceredigion yn cyson am 100 mlynedd a mwy wedi cael y Steddfod bach lleol nag nhw. So mae eisiau strategaethau lleol na fi'n credu, ond falle bydd eisiau bach o arian, a bydde fe ddim lot o arian, ond bach o arian o Llywodraeth Cymru trwy'r awdurdodau lleol. A mae hyn yn pwynt na i trio gweld os allai codi gyda'r gweinidog sydd ar cyfrifoldebau a dros mudiadau gwirfoddol. Achos mae yna potiau bach o arian ar gael i helpu mudiadau gwirfoddol dod dros effeithiau Covid. Dwi ddim yn gwybod a bydde Pwyllgor ar Steddfod yn Ceredigion neu yng Ngogledd Powys yn gwybod bod nhw'n cynnwys am y fath na o cefnogaeth am cwpl o gannoedd y bunnoedd. Nid bod arian yn datrys popeth, ond mae'n gallu helpu yn dydi. Iawn, wel ni wedi rhedeg mas o amser. Gallai diolch i chi am wneud lle i ni yn yr amserlen brysur, achos dwi'n gwybod bod chi wedi dod yn syth o bwyllgor yr economi i fan hyn, ac ni'n ddiolchgar iawn i chi fel cadeirydd y pwyllgor oedd wedi ymchwilio i'r mater yma i ddod ato ni heddi i drafod y casgliadau. Felly diolch yn fawr iawn i chi.